Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia sancti Evangelii. Secundum Luca. Gloria tibi Domine. In illo tempore missus est angelus Gabriel ad Deo in civitatem Galilei, cui nomen Nazare. Ad virginem desponsatam viro, cui nomen erat Iosef, de domo David, et nomen virginis Maria. Jesus angelus ad eam dixi, Ave gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus. Quae cum audisset, turbata est in sermone eius, et cogitabat calices et ista salutatio, et ait angelus. Timeas Maria, in veristi enim gratiam apud Deum. Ecce concipies in utero, et paries filio, et vocavi. Erit magnus et filius altissimi vocabitur, et habit illi Dominus Deus idem David patris eius, et regnabit in domo Iacobi in aeternum, et regni eius non erit. Dixit autem Maria ad angelum, quo modo fiet istut quoniam virum non cognosco, et respondens angelus, dixit superveniet in te, et virtus altissimi obumbravit tibi. Ideo quod quod nascitur ex te sanctu, ecce Elisabet cognata tua, et ipsa concipit filium in senectu te sua, et hic mensis est sextus illi, quae vocatur.
Canone